Hello viewers, so many once again welcome janai di ase Nagamese North East channel te. Aji la khobor shuru kuri koi dibo mon jai ase. Yate kunba first time moi la channel view kuri ase, nohole bi kunba moi la regular viewer ase, aro apni etu khobor tu khushi paise, hoile moi la channel itya tak subscribe kurina nai, aro moi la etu khobor tu apni khan daily eneka pai thakibo mon jai koisile tu, apni khan moi ke support kuribo pare. Moi la video la niche te lal button te subscribe likhi na thakibo, apni khan etu press kurisile tu moi ketia video khan dhalibo, apni first etu notification ahi jabo, aro apni etu moi la khobor khan tu ketia miss nakuribo. To apni khan para khushi paisile tu subscribe kuri dibole request kuri ase. Aro ahibi moikhan aji la khobor shuru kuribo. Aji first sabo Manipur landslide pra. Senapati district laga Khongnem koa la area te bishi dangor landslide aina tahan la national highway tu tutai dise koina khobor ahi ase. Aro etu tu olop din pra pani bishi dangor ahi thaka la piche te etu incident tu hua la ase. Tate bishi gari phasi na ase koise, trucks khan bi bishi phasi na ase koise, aro chutu chutu gari khan hoise koile tu tahan dusra routes loi ase koise, Imphal jabole karne nohole bi Imphal pra wapas ahibole karne. To itya karne tu Imphal aro Nagaland la connectivity tuti jaise, Senapati te landslide aina rasta highway tu jai ja karne koina khobor ado apni khan ke janai di ase. Next tu Thursday te class 10 chukri ekjun ke Dimapur te morai dia la opor te 19 years old laga theological student ekjun pra confess kurise koise, tai pra etu chukri ke moraise koina. Report la hisab te koa ase, etu 19 years old chukra pra tai confess kurise, tai pra etu class 10 la chukri ke Saint Clair Higher Secondary School laga compound te tai Thursday morning te morai dise koina. ADCP Crime Dimapur, Relo Aye pra koise, etu post mortem report tu tahan rukhi ase, hoilebi etu la time te etu chukra pra confess kurise ki tai pra etu chukri ke morai dise koina. Etu chukri tu Lees Woodland School Dimapur la student thakise koise. Aro etu la opor te several organizations aro student bodies khan pra condemn kurise etu crime tu, aro tahan pra authorities khan ke demand kurise etu la opor te thorough investigation kurile aro culprits khan ke benefiting sajai dibole. Aro report te etu tu koa nai, tai pra kile etu chukri ke morai dise, hoilebi etu la report tu post mortem aha piche te tahan pra disclose kuribo nishina ase. To etu bi khobor aha time te apni khan ke janai dibo. Next tu NPF khan pra Nagaland government la decision ki Hornbill Festival 2022 conduct kuribo koa te tahan pra slam kurina koise etu ekta suicide mission hobo koina. Tahan pra koise ki Nagaland government la etu decision tu ekta heartless attitude ase etu current government laga, ki eneka pandemic la time te bi moikhan society laga nabhabi na etu festival tu moikhan celebrate kuribo koa tu. Nagaland te etia cases tu iman joldi uthi ase, everyday moikhan cases tu India level pra bi bishi joldi uthi ase. Etu te etu conduct kuribo koa tu etu bishi ekta serious kotha ase koina koise. Tahan pra aru koise, etu virtual form te hoise koile bi manu la participation nathakile tu kineka celebration hobo, kineka festival hobo? Aru manu la participation nathakise koile tu eku festival la program thakibole kam nai koise. Aru etu thakise koile etu ekta suicide mission hobo koina tahan pra etu blame kura dikhise. Apni ene koi dibo, recently Ministry of Health and Family Welfare, Government of India pra 10 crore laga COVID-19 test khotom kura piche te data release kurina tahan pra koise ki Nagaland tu fourth state hoi jaise India te in terms of highest COVID positive rate te. Aru etu tu national average la almost double ase koise. To yate moikhan chart te dikhibo pari ase, Nagaland tu highest cases niche pra sai aha te number 4 te ahi ase, 15.4%, matlab 100 jun manu test kura te 15 to 16 manu COVID positive ulai ase koise. Aru national average tu khali 7.75 ase, matlab saat jun, aat jun. To 100 jun te saat jun, aat jun manu hi corona positive ulai ase. Whereas Nagaland te etu 15 to 16 manu COVID positive ulai ase. To etu te moikhan dikhi ase, Nagaland te positive cases tu bishi joldi uthi ase. Etu bishi ekta alarming ase, aru etu pra bishi manu hushiar hoina thakibo lage koina etu bi apni khan ke share kuri ase. Next tu Nagaland State Transport, NST bus service tu 29th October pra 50% capacity te resume hobole ase. Aru etu khobor tu General Manager NST pra janai dise. Aru etu opor te station officers khan ke instruction dise certain guidelines follow kurile. Etu tu ase bus te passengers khan tu tahan boha la time te tahan la majo te seat khali rakhibole karne. Aru kun bi passenger khara kurina jabole allow nakurile, matlab full hoina khara hoina ja tu allow nakuribo koise. Bus la driver, conductor aru passenger khan sob mask cholabo lage koise. Aru sanitizer khan gari te provide kuribo lage koise. Passenger khan kun mask nacholabo, tahan ke tu gari te travel kuribo nadibo koise. Aru gari te utha age te passenger la temperature check kura time te passenger la temperature tu high thakise koile tai ke jabole nadibo koise. Aru general manager pra station officers khan ke instruction dise ki every kilometer te 2.61 rupees paisa uthai dibole, aru tahan nearest stand te round off kuribole. Etu tu SOP guidelines government pra nahatai dia tak tahan etu kuribo koise. Next khobor tu central government pra army canteens khan te imported products la opor te ban lagai dise koina khobor ahi ase. Report la hisab te koi ase, central government pra India te 4000 army canteens khan ke order dise ki tahan itia pra bahar laga saman import nakurile, specially etu drinks khan. Aru tahan pra etu decision tu army, air force aru navy lote discuss kura piche te tahan pra etu call loise koise. Tahan laga etu main reason tu etu ase, tahan vocal for local tu tahan etu promote kuribo mon jai. Matlab India laga company khan ke tahan opportunity dibo mon jai, etu karne tahan bahar laga ana tu import kura tu etu bon kuri ase koina koise. Tahan pra etu ki ki bon kuribo etu tu tahan mention kura nai, hoile bi report la hisab te ena koi ase, etu liquor bi ekta hobo koina. Apni ene koi dibo, khali etu canteen laga etu imported liquor tu ek mahina te India te kiman sale hoi, etu laga 6 to 7% ase koise. India te jodi 1 crore laga sale hoi ase koile, 6 to 7 crore la sale tu khali etu imported liquor pra ahi koise. Next week ekta shocking khobor ahi ase. Madhya Pradesh te ekta chukri suicide kurina morise koise. Tai la NEET exam la score sa piche te, juntu tu ekta error thakise. Aru etu tu police pra confirm kurise. Yate koi ase, etu chukri tu tai etu exam te 6 marks score kura tu saina tai ekdam believe kuribo para nai. Etu piche te tai etu decision tu loise koi ase. Hoile bi tai la etu paper re-evaluation te patha time te tai etu 590 score kura la ase koise. Report la hisab te koi ase, etu chukri tu tai laga etu online te 6 marks la etu sa piche te tai ekdam mon dukh hoina napara hoi jaise. Enia kurina tai suicide kuri loise. Etu piche te tai la parents khan pra etu believe kuribo para nai, tai la chukri tu eman bright student ase aru kinika 6 marks paise. Enia kurina tahan pra etu paper tu re-evaluation karne pathaise. Etu piche te tai laga etu marks tu 590 thakise. Aru etu tu jodi galti hoina thaka nai, OMR tahan la etu juntu sheet ase, etu tahan check kura time te jodi galti hua nai koile etu chukri la life bachibo thakise koise. Tai laga dream thakise koise, tai dangor hoina doctor kuribo, aru poor manu khan ke, aru tai la ama baba khan ke modot kuribole. To etu ekta mon dukh la khobor abi apni khan ke janai di ase, aru hoshiar kuri di ase. Apni khan bi jodi eneka kunba student, bright students kobo pare, exam dina apni khan jodi apni la first laga attempt te apni eneka apni para bhabna nokora la result paise koile, apni khan phat etu surrender nakuribole. Etu la opor te apni khan la right ase, apni khan etu question kuribole aru re-evaluation karne pathabole, jodi ena test khan ase koile. To etu bi apni khan ke janai di ase. Next khobor tu, engineers khan para ekta white pen create kurise koi ase, juntu tu sunlight 95.5% reflect kure koi ase. Etu la ki advantage ase, etu tu moi etia yate koi dibo. Yate koi ase, tahan para etu calcium carbonate fillers koina ase, etu use kurina tahan para etu paint tu banaise koise. Aru tahan etu paint tu, etu ultraviolet rays juntu sun para release kure koi, etu tu naloi koise, etu nadhore koise. Aru etu para tahan koi ase, in future moikhan ghor te juntu AC lagai, etu nalagaile bi hoi jabo. Kile koile etu paint laga ghor te etu sunlight tu reflect hoi jabo. Ena kurina etu paint para heat tu ekta bi absorb nakuribo. Ena kurina ghor tu bishi thanda thakibo koi. Tahan para testing te ena paise koise ki kuntu ghor etu paint para etu ghor tu paint kurise, tahan laga rati te 10 degree centigrade normal temperature, juntu bahar la temperature thakise, etu para 10 degree centigrade thanda thakise koise bitor te. Aru etu same tu tahan kita din te direct sunlight la under te test kurise, etu te 1.7 degree centigrade normal temperature para kumti thakise koise, matlab thanda thakise koi ase. To yate moi ki bujibo parise, moi apni khan ke short te koi dibo. Etu paint para sun para juntu heat release kore, etu paint tu etu absorb nakore koise. Wall hobi, moikhan laga ghor khan tu sunlight te kitia ahe, etu heat tu absorb kuri loi. Ena kurina etu gorom tu tahan piche te release kuri thake. Etu karne ghor tu bishi gorom thaki jai. Hoile bi, etu paint lagaise koile sun tu reflect kuribo koi. Ena kurina ghor tu thanda thakibo koi. Aru etu tu engineers khan para age te jaina in future te bishi bhal hobo nishina ase koina tahan para etu discover kurise koina khobor aha tu apni khan ke janai di ase. Next tu, moikhan laga continent Asia tu world la second region hui jaise koise, 1 crore COVID-19 cases cross kura te. Pura dunia te kiman ta COVID cases ase, itu te char bhag te ek bhag tu Asia para ase koise. Aru itu te bi India tu sobse highest ase koise Asia te saise koile. Aru world te saise koile number 2 te ase. Aru daily India te 764 manu itya bi muri ase koise. Aru pura dunia te kitia moikhan sabo, every 13 manu mora te ekjon manu tu Indian ase koise. To itu te WHO para aru alert dise ki kunba countries khan tu dangerous track te jai ase koina itu pandemic te. Matlab cases bishi juldi uthi ase aru manu bishi muri ase koina. Tahan para itu karne leaders khan ke koise immediately action lobole aru itu manu muri than tu rokhabole karne. Tai para aru koise ki etu tu ekta drill nohoi, etu tu ekta practice nohoi. Aru bishi countries te cases bishi uthi na hospitals khan pura full hoi ase koise, ICUs te jaga nathaka hoi jaise koise. Aru tai para ena koise, moikhan itya bi khali October te ase, matlab etu aro bishi lamba jabole ase. Etu para sob manu ke hushiar hoi jabole tai para etu message sob manu ke dise. Aru etu te ekta khobor ahi ase, post pandemic world te birth rates khan tu bishi namibo koina, matlab bacha jonom hua, notun manu jonom hua bishi komti hobo koina koi ase. Etu tu ekta scientist khan para tahan study kura te tahan para enia koi ase ki post COVID world te bishi manu khan shadi tu postpone kuribo aro bacha tu bishi komti lobo nishina ase. Bishi manu khan tu tahan relationship start nakurna tahan single thakibole prefer kuribo. Aro maiki khan bi bishi bhag kun independent ase, tahan bishi bhag single thakibole prefer kuribo ena koi ase. Aro kun shadi kurina ase, tahan tu bishi bhag bacha ke time dibo, aro tahan kam kuribole nohoi na, tahan mota la opor te bishi bhag dependent thakibo nishina ase koina koi ase. Etu tu moikhan Nagaland la context, North East la context te koa nohoi, hoile bi etu tu scientist khan para pura dunia la level te tahan para study kura la report apni khan ke koi ase. Etu tu milibole bi pare, namilibole bi pare, sob jaga te alag alag opinion thakibo, alag alag results ulabo. Apni la hisab te kina hobo nishina ase? Apni single thakibole prefer kuribo na relationship te thakibole prefer kuribo? Etu apni comment kurina janai dibo pare. Next tu SSR case la opor te update di dibo. Apni khan bishi manu para hudi thakishe, SSR case la opor te eko update naha hoishe neki koina. To etu te moi koi dibo mon jai ase, SSR case la tu itya bi etu investigation chuli ase. Aru etu te itya latest khobor tu etu ase ki Bombay High Court para recently CBI, NCB aru ED ke question hudishile ki apni khan para sensitive information leak kurishe neki koina. Etu te tahan tinjun para bi, CBI, NCB aru ED para bi clear kuri dishe court ke ki moikhan la side para eku information leak hua nai, aru moikhan moikhan la duty jane, moikhan la duty kura time te moikhan information leak nakore koina tahan para Bombay High Court ke koa dikhishe. Etu kile ena hoishe koile, retired police officers khan para ekta petition file kurishe koishe, etu tinta agency la opor te, ki tahan para information news media te leak kura nishina ase. Etu karne news media khan tu sensitive information khan tahan telecast kuri ase, aru etu para public te bishi unrest hoi ase, aru bishi tensions ulai ase koina tahan para petition file kurishe. Etu piche te court para tahan ke etu question huda la ase, etu te tahan para etu reply kurishe. Aru etu matlab tu CBI khan itya bi etu case tu investigate kuri ase, aru itya tak investigation chola tu ekta hope bi ase ki kiba ekta tu thakibo nishina ase. Etu karne tahan itya bi etu investigation tu on rakhi ase. Jodi etu suicide ase koile tahan kap ka etu case tu close kuribo thaishe. Hoilebi tahan kiba ekta lead napa karne tahan etu case tu itya bi on ase pare. Etu para kun kun SSR case te justice karne wait kuri ase, moikhan fingers cross kurina rukhi thakibo. Aru etu la opor te CBI para jaldi investigation tu khotom kurina SSR ke justice dibo koina moikhan hope kurina moikhan rukhi thakibo. Aru aji la last te ja ke te apni khan ke Nagaland la corona status as on 24th October la short te janai dibo. Nagaland te 24th October tak te 8515 positive cases ulaishe. Etu te 6598 tu recovered hoishe. Aru 1815 tu active ase. Aru sadly 24 manu itya tak te morishe. Aru district wise active cases as on 24th October sabo hoishile tu moi apni khan ke screen te dikhai di ase, apni khan pause kurina sai lobo pare. Aru moikhan India la saishe koile, India te 24th October tak te 7.81 million cases dikhishe. Etu te 7 million tu recovered hoi jaishe. Aru 1,18,000 manu itya tak te morishe. Aru world te saishe koile tu 42 million opor te cases hoi jaishe. Etu te almost 29 million manu bhal hoishe. Aru 1.15 million opor te manu itya tak te morishe. Aru aji la last khobor tu, ja kali Merangkong aru Tuli la bitor te ekta landslide te ekta gari lui ja laga etu opor te ase. Aru etu tu WhatsApp te ala ase, etu para etu la 100% confirmation tu kobo napare, hoilebi etu eneka ahishe, etu para moi apni khan ke share kuri di ase. To etu te moikhan aji la khobor tate khotom kuribo. Apni khan para etu khobor tu khushi paise koile tu like aru share kurile napahoribi. Moikhan enika hi notun episode te notun topic loi log kuribo. Till then, sob manu ke last tak sai dia karne thank you, take care and stay safe.